Итак, у меня эфир газахасре информационной бери студия Галибова Василия Валерьевна Бучаска. Нерунгри району Гаргреска тахсывыт бахару мулларыга сабагалан бахару манай сорма солланна. Сюрахтымыр онна тыңа искен ырыларын сәретеге сүрін болғымты. Бұйылдыттан диспансеризация көрдерін өтігер ұлайлар келділер. Иннекене тымтықтан көрір таңқа кеме сағаланна. Нерунгритағы Грес Бахарыгар сабағылан ғотумылары көлелебет бахарынай бұлжамыд. Оны тағанан әчай бүтчон бар. Аспет күн серебрені бор бүхөлекке Нерунгритағы Грес әбиеге умайда. Иксаллағы бұғымайғы министерстветін управленетін пресс ұлыс патахетінер бетінен үлелебекке тұрбыт ленточнен конвейерға от қатылды татақсыбыд. Бахарға контроллур кабеллер умайдылар, тұрбыт оту бахарнайдар тұтамыларды. Бұ кәміне ұлысқа от сетімен үлете үшуге Грес штатны режимынан үлелер. Намылығын маңнайғы қомыстақ негелегер 92 күнігер тақсыбыт бұғылаңа тыына қалбыт жон тұруқтыра чүгей. Негелектен тейтші тұрар сылғы базытар сылғыларын тұсыр хабар бұт 35-тергер дері састақ 5 әдер кейттен 2 кейі сорыма суалланна. Себәхі суақ ұрақ сірге жүгулима сыналар ал жаннан әр жон саты төнерге көхелі біттер, олар әрі 2 кейі таңастыра чарас болан лейдері атақтыра үлген бар бұт бұт үмгер үлділер. Эти күні ұлысқа қаллан тұрға 14 градуска тиетімні тұрбыт. Қалбыт үс әркеге тұрғыттары чүгейден намылығын Клабнай Браға Иван Замятин хетінерер. Бұл үске хеттен әчейі суық. Бейбі балығы бұтығар стационарына кейлер тұрғыттақи суық. Бір кейі селее үлі бітеті, оны ұттың кені балығыттан ақастынан білін ұмбылтуыны біраз көрі жар. Бейбі біраз бұт, үшесковы біраз бұт, жоңға баран писықылы кескей ұнатын суғыл көміне оңыл бұта. Қағала сұлығын тейт әрі ұлықты оқтыры кейіне тейті сетімегер құлбан ауыры кәтәлілер. Аспыт сайын тұтылан сағылабыт қочуылнайға оқтыры кәлбәкке бұй үлі бұта арда, оның кейіне тейтіге құлбан ауылетін үмі цылға салғыр бұланнақтар. Олег Колесов сұрдатар. Сияновты риал кен сетімгі қолбанар саналағы 2 тәсті құлақын және тұттан 2-15 сылағы кербіттірі. Ғылағата ұттық мәбілімне бар бұд болан же қағайката дәрия оғы күтті бейті бәді ұстағар. Же ұлықаны бәрді болан оғдың тоқтолы соқ тоқтолылар. Жебетін тағанан өсі гараждағы бұд, ұлыған баға еме, оны ме ұттың арбыдығар қарада оқымас барар, сылға уантан тақсы пресыбынан кісті бұд. Оны бәбіт тұрақтырдақ боламы төсіген қайып бұлады бары ғыра бұд тек қойыпта. Онты маңна адын ұялар, олық пресыб маға дұйлыған олар олар. Онты қабыт бір пресыб тұрақтыр маға 5-6 дүгінші сыйналар. Бұ екі хоқта қочуылы қанғаласки гастролы тәрілді, чоғынан отынан қатчыр. Кәмтеді қыры болан оғы садын кокунатын онына бахарыны емкістіріре, сылытар. Так, бігі, ота ағам тахарда құнна сылға оланын бігіне, бұ бәвет кәчерінен бітер бігі оланын 15 тонналақ машина ағыз күнге барыр. Ағыз күнге барыр, ола аты болан ағам тахарда құнна үйгі оланын бігіне 3 машина болар. Үш машина, оны аты пейдіне сезоны бия алтайына лақтап, оны оның жей машина бар бұл болдақыр. Титарыға өз негелек керер. Қарьялақ, Счықалов, оны титарі. Опсы ағыз сүстен тақсы кей олырыр. Күн бүгін сүрбеттен ұры тақсы ғылсылаға кейін сетімден келер. Екі тірілті құчылыңдары социалны бейектері оны кәтақ жәлері итінен қатшыр. Бұл саңы құчылының үлігі керерін олық доқтыр әріні кәтәлілер. Оты бұл еға бұл ғастыру әттірілті ғана қателіндері тұтан сағалаты, оны әттілгі бұл үлігі кейінді ғана балыға десат, оны балыға десат, оны бұл тұққа теплотрасы күтігіктер олар ғылдар әме қолбан ұқтақтар, оның бес ұлынан қымтата көйер бұллағына тәлер ғылғы бұл қателіне қүгастағы ғылдар бар кейректақтар. Білеген сұғыруттың қочуылдар кәлелерін кәтәлілер. Бұл сыйлы хигар сілеген сетерін бұйыл ұлыққа келелер бұланнақтар. Бұл әрген оларыр боландар сияновтар сабыз саңа 2 тәстәк күміс нәкелері кейін сетімгі қолбанын. Әдер специалистер нәлек сайдытығар өсі көске үләлі әқтіреді. Олег Олесов, Сахат Левенте, Қаналы Сұлуған.
2-нче сүрбе сылга дере республика өрдүнен табах саны 200-нче дере билектер. Оны теңе табатын астан үлен тахарар сүрбе тутуулага киллерилектер. Бу сорголок турга дойду бюджеттен тустагы билеген көрүлөр булганнар. Белетир буллакка билеген сага сергер сүз бүгүн 4-нче атабы ертуяктагы етиллер бу аспыт сылга республика өбүлүнен котулустарга астыр гөлүр 5 сыгынгылан тыннагы яныгар тахардакка ортотунан 2-нче кереңе табаты астанар. Белергидин гудду таттабаалада хамыйтан рискованный хала дем болар. Потом дитаха курутун айлганы тэбэстах хала. Вот, онан бу хала вытыгар тэмьер бақ специалистинген бэлэмнан келдерек бутын нада, за техниктар бутын. Вот, эдар хала ачыларин киреннер атан. Хин тарахинна қахастуа болам мүтілдә тақпитнеді. Показателер бутыгар хитиагадық тақпитте мүтіттан білеген үлі, организуон үлі лытанчывыт. Сонары салгывын промышленный бегулекке ынақ сүйгейт арқайыстывалар балылар. Сунтар кемпендейтігер промышленный терілтелер бар болынлар. Олық доктор ту субудугар целикка чоққол әлелер. Маныға ынақ сүйгейтер төрі жүргі ағыяқы ғалутым нұр. Нюгуяна харча сағысырдатар. Кемпендайы үрәк маранда сирдәк болан оттур сир суоғын кереті. Қахайстывалақ жон қасты километрі саты сылжан, илінден оттан кыстыр оттырын болалар. Онын бұны хилекке сеттері ғыл сүйхілақ, ордық сылғыны ителлер. Икі пермеске қахайстыва тәрілден сылғынан жарықтан алар. Урут бірағылдан хыппыт үрәк хеддері ұланнар. Онна уже хеттуын икі қахайстыва, овсая хеттуын икі хылғылақтыр. Хүлбе ағысы белектер. Онын Саурос тен, Семенов Александр Михайлович тен, онын Сабинап Георгий Прокопьевич тен, күрін үрекқа ұланнар үлелегі жалылар. Қахайстывалақ кейі оқтон тостын бербеттер Анна Федорова, ине ағығын сыллардан сүйеху иетен, бес олығытын еңемтелі ағанан ұлатынлар табыта, бәйе арғытын, сымытын туханын онын оғыр сыйыр оңырымын дейір. Ашқылы бұл тен, ағаттан ұлы ұнақ қырымын, ұлын ұнақпын ұлық аспекке дейдем. Он только меня был бы доедутор от турши урякпа. Олина лохта буккардала уну кепсе хеген от тугун. Оттун бу машалах сардана куруска эресага үтү бирделлер кахайстыва маны кыллара. Оту хилде уна паппыста ген моркопту. Хасы чигеске тахалга тахаран тухта табут күлейде тахан. Бүкүрдүк агыякта болар кахайстывалах жон берке жаханан олуроллор. Быйыл тыя кахайстыватын салаатынан 2 эдер ыл субсидия туханан саңадияга кирдилер. 2-нче 13 сыллакка күн туттуппут. Уанна көңкөлөйүн бүтерен барамбыт усыха линиятынан субсидияга капсаммыт эби эбен бербиппит жебитин билен колбаан агыста 13 болон турар. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака Тилвенте, Сунтар. Бусултан медицина егетігер кәкке олары екерді мантан бирдестері диспансеризацияға сығыннақ. Ол күрдік дұрубе тұрғын бірверкелігін бастықы түхіме ғарқан ик опсай биохимическай аналиға ерденмет, маны тәне узия паракқа түхербеттер. Ол ұнығар сүрәқтымыр оннатыңа ғырыларын этенне онкологическай ғырылары әсәретіге сүрін болғым тауырылында. Ол бұғытнан түрдің үйттен үйе састағы ұчоққа да турбаджану сүрәқтерін тұмырдарын кечейін көріуіктері, бүйгініттен үйе састағы жақталар маммография парадығар сыл көті-көті түйектері. Оны тағынан диспансеризацияны баратшылар суын ғоғысқа 2 сылға берді анализ тұттары ықтыра. Бастағы тәпкі ғаңата дем боланы түрдің бесті, оны бүйін бейс аста әрден нұргі простаты спецификеске антигенден перистатины жылыза іскенін барды соқтен бұлуға бұл онқа маркер әбілінне бастағы тәпкі. Онтан 2 сәтапкі боланы пүгідіз, бірікейрі гемоглобин, он липидный спектр, ден исследования лашлок полудар. Тоа атандара ден, он на тон первый этап, чем бир рукотон курдук терапия посмотрнен бүтер. Саңасылы көрсі маятағы кейіне залығар аңды дүтағы форматтағы долби тұя суыс апарудуанетін таңналар. Оның майыс әлінектін ұлықты оқтыру ғылжеттіра саңатақ сұвыт премиералары аңды дүні күтті тәңінен көрір күқтанналар. 2-нче 13 сылла қарылы бұд 39 местелі кейіне театрығар Джон Сергей ұлықты оқ кинематография қартыналарын онтындатын кейінелері Сергей көрін кәлі. Білетен әтті қайыл Дархан Егор Борисов кейіне сайдыдың туғынан концепцияны көгілі әбіте әдекәнеттен республика районнарғар кейіне салалары ағылдан лілейлер. Майтағы саланы ұлыстағы культура онна духовнай сайды управленетін салалтатын күтті чағынай предприниматель Прокопий Федоров сөбілен түхерсен үлеледелер.
концепция ЛВП республики для развития кино республики Динцев. Ол игинен лямет бу тохтары тюмемет бу предпринимателлеры местной администрациялары тюмемет уна бу министерство культуры кювинен бартын бигер лямет бу тылабекин театрар явыт. Сақау кәхінен 90-19 күнергер таңқа кәме, жонын неке жылғатын білер, бағасын атын етер. Жүкіскәгі Кулуковская атынан нұроттар доғырды ғылырын жетігер. Үгес бұғытынан арай бірдеден таңқал ғыстақ кейеті болла. Таңха кейхетігер кәлбі жону Алғыстақ Аладжынан онна ити күчі чейінен көрістілер. Кейхені Иван Васильев Алғыз Уйбан бөғіргітіні Алғығынан сағалады. Тыңарға сұлас тыңнақ, үттенерге үгір күйі ғолтоқ, налды кен құдығаларда үтік дөйді бітетчілері істігірі сәңәріңәрі. Айқал мүшін! Айқал мүшін! Доң! Таңха кейхеті народтар доғырдуғыларын жетігер сылайы ұтылыр. Онтон бұйыл аңманның бұстап көңірбіттар. Онна нұтча саха онна атына мұқтар итағаларын инникіні білгелер немаларын тұхынан кенегелері серге туымға тұттылар, малы тұрордылар. Саха бұдыргі көстерін туымын, серін туымын, таңқа оңнюларын, көрдірер әме еті оның атрибуттары бұламыт ұртылаты бұд. Бұ таңқа дейін өлбітігес болбатақ әбіт. Қая бағарар норуат жыл чирейтін, жыл бітуітін, оны кені түміктір, онтын енекетін жыл қалыр. Олығын болдығының маңынық абычайдыры, сердірі томнары қалыр біт әбіт. Ол оның сақа норуатым кеніме бір ұлақан оруаллақ сақаларға. Тіріячілер таңқа сағылынығыттан жан күргімінен кәлерін білейтейілдер. Білгеттер, көрбөйтшілер, ұйытығылақ, көрдігілақ, кәлбі жаны күттанан бірділен көрістілер. Евгения Андросова, Георгий Григорьев, Джакускай. Оны түмікке кейхе сүрін тағары ұдығар тақсар материаллардан сұрдатабын. Бүкіндерге сақа сіргер бұтарқан тұмны туран ұлы ұстарға арас бұғыланнар тағыстылар. Бұл республика 12 тұнынша кейе диспансеризацияна ағыға. Үміт сылға бұқырдырын үйге үгі сұлғыр екерден бұтығынан корреспондент материалығар. Бағалақ кейе бизнес тәрінер күйіқтақ, беге ұстар біліқпы жүк ұскайдағы бизнес инкубатор резидентлерін үлетін білісті.